Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11 kaji 1 kaw na 4 du hkra rai nga ai. Shi shanhte hpe, "Nanhte akyu hpyi yang, ning ngu tsun mu: Wa e, na mying nsang chyoi pra nga lit ga, na mungdan du wa ru ga, shani shagu anhte ra ai lusha, anhte hpe jaw mi. Anhte hpe shut ai masha hkum shagu a mara hpe anhte raw dat kau ya ga ai majaw, anhte a shut hpyit mara ni hpe mung raw dat kau ya mi. Hpang jahtum nhtoi ni a agung alau tsinyam tsindam hpe mung anhte hpe hkum hkrum shangun mi law," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu a akyu hpyi ga hpe sharin ya nga ai. Myihtoi Yona hkaw tsun ai majaw, Niniwe myu sha ni Karai Kasang hpang kayin wa nna, shanhte galaw shut ai mara ni hpe tawn kau da ma ai. Rai timung, myihtoi Yona gaw dai zawn galai wa ai hpe n ra sharawng nga ai. Shanhte a mara ni gaw Karai Kasang a matsan dum lama ai myit hte n gring dan nga ai. Karai Kasang hpe tsun jahprak chye ga ai. Anhte mung shani shagu Karai Kasang hpe, Aba, Karai ngu shaga nna, Karai a mungdan simsa lam, tsawra lam, tara rap ra lam ni mungkan ntsa hta nga na matu hpyi nem nga ga ai. Dai zawn sha, Karai Kasang tsawra matsan dum ai myit hpe hkam sha lu na ra sharawng let e, anhte akyu hpyi shaloi e, masha ni hpe tsawra lama ai myit hpe tawn da let, shanhte ni kaja ai maga de galai shai wa na matu, myit mada let hkap la chye na matu ra ahkyak nga ai. Shing rai, anhte a prat hta e akyu hpyi ai lam, hkaw tsun ai kabu gara shiga a ntsa hta myihtoi Yona zawn myit htum mat nna, Karai Kasang hpe tsun aput angun nga nga na kun? Shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni yawng hte e, anhte mung tinang hkaw tsun garan kachyan ai Karai a tara lam ni hpe anhte a prat hta e mung tatut hkan galaw hkan shakut na grai ra ahkyak nga ga ai law.